Assalamualaikum, ketemu lagi dengan saya Maulana John. Di video kali ini teman-teman, kita akan membahas ya cara menyambung kabel spaksi ya, kabel spaksi atau koaksial kabel ya, atau sering kita sebut kabel antena, kabel parabola ya, kabel CCTV. Nah, seperti ini kalau untuk kabelnya ya, kabel spaksi atau koaksial kabel ya. Nah, jadi cara menyambung kabel spaksi ini teman-teman, biasanya dia kalau untuk penyambungannya biasanya pakai konektornya seperti ini ya, atau mungkin kalau nggak ada konektor atau penyambungnya seperti ini bisa langsung kita sambung. Nah, caranya seperti ini teman-teman. Mungkin yang belum paham ya, kalau yang sudah paham, yang sudah pro ya nggak apa-apa. Di sini saya mungkin menjelaskan untuk yang belum paham atau belum mengenal sama sekali kabel spaksi ini ya teman-teman. Nah, caranya kita buka ya. Nah, seperti ini, kita ulangi lagi ya. Nah, kita potong dulu. Kita ambil kira-kira 2 cm atau ya 2 cm ya. Nah, kita jangan terlalu kuat ya nekannya ya, putus yang serabutnya. Nah, cabut. Nah, yang serabutnya ini kita pisahin dulu teman-teman. Nah, untuk lapisan ini bisa kita potong, nggak apa-apa. Nah, terus untuk yang kabel satunya ya, kabel tunggalnya itu kita kasih jarak kira-kira setengah senti lah. Nah, baru kita potong ya, kita kupas. Nah, yang satunya juga sama seperti ini ya. Nah, jadi cara menyambungnya ya, yang tunggal sama yang tunggal, yang serabut sama yang serabut. Nah, untuk yang serabut ini kalau bisa jangan sampai menyentuh yang tunggal ya teman-teman ya, bisa konslet ya. Nah, seperti ini bisa kita gabungkan. Terserah ya, sambungannya ini bisa seperti dipuntir kayak sambungan ekor babi bisa. Potong. Nah, ini usahakan jangan sampai terhubung ya ke sini ya, beradu ya, jangan sampai beradu ya. Nah, ini bisa kita lipat seperti ini teman-teman. Nah, seperti itu, supaya dia tidak nempel kita kasih lakban ya teman-teman ya. Tengah ini kita kasih lakban, jangan sampai dia beradu ya. Oke, kalau sudah terhubung yang tunggalnya, tinggal kita sambung yang serabutnya teman-teman. Nah, seperti ini. Nah, Hmm.
baru kita kasih isolasi lagi ya. Nah seperti ini. Terus untuk kalau misalkan ini untuk kalau kita di lapangan kepepet nggak ada untuk penyambungnya ya, bisa disambung seperti ini. Terus kalau untuk pemasangan di konektornya, untuk di soket ini ya, nah, caranya sama seperti tadi, kita potong kira-kira 2 cm. Kita buka, misalnya kita potong. Nah, bisa kita lilit di sini ya teman-teman. Nah sini. Nah caranya ini dimasukkan seperti ini. Nah yang serabut ini dia harus menempel di sini ya teman-teman, di soketnya ini ya. Nah seperti ini. Nah jadi kan lebih kepanjangan, kita potong, bisa kita potong di sini teman-teman. Nah jadi usahakan serabutnya jangan sampai menempel ke yang tunggal ya. Nah seperti ini ya, kan tidak ada yang menempel kan, terpisah dia ya, terpisah. Ini yang tunggal sama soketnya ini enggak beradu dia ya. Nah seperti ini bisa kita kasih isolasi juga. Nah seperti ini. Nah baru dia kan biasanya kalau di antena itu ada di di antenanya ada soket yang seperti ini kan. Nah untuk di LNB parabola ada juga, jadi tinggal kita pasang aja seperti ini. Nah kita putar. Nah seperti itu. Usahakan jangan sampai beradu ya, yang kabel tunggal sama yang serabutnya tadi ya. Nah seperti ini ya teman-teman. Sama kalau untuk kabel CCTV biasanya dia 2. Nah seperti ini teman-teman, kalau kabel CCTV. Nah ini kan ada terangannya, interior Juniper ya, RG59 ya, CCTV koaksial kabel ya. Nah ini 2. Nah seperti ini dia. Jadi yang satu ini buat kabel powernya, kabel power. Nah untuk di CCTV ini biasanya kan kalau kameranya kan seperti ini teman-teman. Nah, contoh kameranya ya. Dia biasanya 2 kabel. Nah yang satu ini untuk power, yang satu ini untuk ke DPR-nya ya. Nah jadi kita coba pasang ya ini ya, untuk kabel CCTV ini ya teman-teman.
ini sama, kita potong. Nah, pasangnya kita masukin ya soketnya tadi ya. Nah, seperti ini kita potong panjangan. Nah, untuk kabel powernya biasanya untuk soketnya seperti ini atau konektornya ya. Nah, sini ada plus minusnya, ini plus, ini minus ya. Yang plus warna merah, yang minus warna hitam. Nah, ini ya, yang plus warna merah, minus warna hitam ya. Kita masukkan sini ya. Nah, kita kencengin baru. Nah, kira-kira seperti ini teman-teman. Nah, ini bisa kita lakban juga atau isolasi ya. Nah, biar dia nggak bergeser ya. Nah, jadi ini untuk kameranya kan dia ada 2 soket juga. Nah, ini tinggal seperti ini teman-teman. Ini ada soketnya tadi. Nah, kita pasang sini. Jadi yang ini untuk power ya, power yang kita pasang. Nah, untuk yang ke DPR-nya masukkan seperti ini ya. Nah, kita putar. Nah, itu ya teman-teman. Nah, seperti itu. Nah, jadi seperti ini untuk pemasangan di CCTV ya. Jadi seperti itu teman-teman cara menyambung kabel spaksi atau koaksial kabel antena, kabel parabola atau kabel CCTV ya. Mungkin konten kita ini bermanfaat, video kita ini bermanfaat, bisa di-share teman-teman. Oke, sampai sini dulu. Terima kasih. Assalamualaikum.